Comeback to my channel. Di video kali ini aku bikin squishy text, so yang mau tahu ayo kita mulai ke videonya. Sorry kalau agak bad lighting. Squishy-nya aku udah siapin di dalam box ini. Tuh, di dalam box. Kita tinggal ambil. Kita buka. Lalu kita ambil. Taruh bawah ya. Pertanyaan yang pertama itu squishy terbesar ini Kibo ice cream. Kibo ice cream. Next, pertanyaan kedua itu squishy tersayang ini. Untuk sekarang aku sayang banget. Itu pertanyaan ketiga, squishy perempuan ini. Itu Gudetama Ban. Karena tuh ini tuh kayak pakai lipstick gitu, lihat deh. Jadi kalau agak gelap, tuh lihat deh, bibirnya kayak perempuan. Jadi ya ini perempuan. Next ke 4 masalah squishy berbentuk karakter. Di Lakuma, karena di Lakuma itu karakter. Next itu pertanyaan ke 5 kalau nggak salah. Squishy terimut nih. Peanut. Kenapa aku bikin ini? Karena baunya nggak enak banget squishy ini. Jadi aku bikin double. Lucu nggak? Nggak. Ini tuh lucu. Imut banget. Next itu squishy yang berwarna merah putih. Ini sebenarnya tuh ini putih terus ini merah. Waktu itu pas pertama kali aku squishy ini aku ceburin ke air, terus tuh merahnya jadi tuh kayak pink-pink gitu udah luntur, terus putihnya dia kuning. Terus ya udah, jadi aku jadiin ini medium smile ban namanya. Next itu squishy yang ada squishy yang ada love-nya. Mana ya? Aku nggak punya squishy yang ada love-nya, so ya kita skip aja. Next itu pertanyaan ke 6 atau 7 aku lupa. Ini squishy terjelek aku ini. Squishy terjelek aku. Sorry kalau light ini backgroundnya jelek. Karena ya aku bukan di kamar. Pertanyaan ke lupa, squishy yang memakai homemade packaging ini. Tip jumbo turtle yang warna blue. Sebenarnya tuh bulunya ini tuh. Tapi ini yang itu kertas kado itu udah kayak udah sobek-sobek gitu, jadi aku udah ganti aja sama crispy packaging. Di situ squishy dimsum
Bisa dimsum, waktunya dimsum. Gue dimsum. Nah, jadi segitu aja video dari aku. Dan for to like video ini, komen di bawah aku harus bikin video apa lagi, dan share video ini ke teman-teman kalian, dan ya subscribe channel ini. Anyway, sekarang pakai box jadi rapi. Tunggu sebentar. Tuh rapi. Begini. Oh my gosh. Gini. Posisi. Tuh begini. Kelihatan nggak? Begini. Yang lain lampu udah kayak apa di rumah. Terus Terus kalau yang- ditaruh ini begini. Kayaknya. Ya, bye bye. Aduh, ada pakai aku. Halo. Bye bye.